Asam bibia sanak ah. Baka lai ko sanak. Deh, jan bakode-kode jo lai. Ko ah, baik ko ah. Sanak ndak marokok lah. Awak ndak marokok lah sanak. Awak ngeteh sajo, kanai berang awak dek awak. Ah, lamak sanak mah. Jadi iko sanak ah. Rokok tu ndak elok untuak kesehatan tu kan. Ditambah kini corona marajalela. Alah, corona tu konspirasi tu nyo. Ah, tu si Mar ah. Mah. Oh iyo, Mah. Deh, lah lamo sanak nunggu mah. Dek tadi lah sanak. Lagi bos tek ko sanak ah. Yo urang ngumpua-ngumpua ni. Ah, lah urang tu kini. Mar, baa si Doni, Mar? Deh, jan tanyo-tanyo, nyo lah lamo putuih inyo. Ndeh, mandeh putuih jo. Dek a putuih. Manga kalian ko ngumpua-ngumpua ndak bamasker? Deh, lah tibo lo gaek ko baliak. Kalau ndak pakai masker, ndak jago jarak, kalian tahu ndak, virus corona ko bahayo bana lo. Iyo, Pak. Sang ah. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Dari ma, Deh? Ngumpul kawan tadi, Pak. Lah salat? Alun doh, Pak. Salat lah, Deh. Iyo, Pak. Dek a, Pak? Ngok. Santai, santai yo, Pak. Awak telepon rumah sakik dulu yo, Pak. Inilah dampak dari tidak mengikuti protokol kesehatan. Maka dari itu, ikutilah instruksi dari pemerintah untuk menggunakan masker, jaga jarak, dan selalu mencuci tangan. Dan keluarlah seperlunya, jangan takabur. Sayangilah orang tua Anda di rumah yang imunnya tidak sekuat Anda. Stay at home.